Gece yarısı, karanlık bir bozkırda, ışıklar içinde akan bir tren kadar yalnızım. İçinde onca insan, içinde dünya, soluk soluğa demirden bir ırmağa mahkum. Ve bilmeyen sonsuzluk nedir? Haklı olan kim bu kargaşada? Ateş ve su, yaşam ve ölüm, irin ve şiir, ucu bucağı olmayan bu çığlığın ortasında nasıl barışılabilir? Anlamak isterim, hangi yasa bir beşikle bir dar ağacın aynı ağaçtan ne adına var edebilir? Sorular sormak için geldim şu dünyaya. Yasım acıların yasıdır. Boynumu üzgün bir çiçek gibi kırıp da yollara düştüğümde, başımda deniz köpüklerinden ya da sabah yellerinden bir taçla yürüdüğüme inanırdım, yanılırdım. Geceyi günle, acıyı sevinçle kardığım bu söylencenin bir yerinde durakladım ve anlatamadım, konuşamadım bir daha. Acını ödünç ver bana, gözyaşlarını, damarlarında uyuyan sevinci ödünç ver. Yitirdim çünkü onları da, yitirdim. İlenmiyorum, el çırpmıyorum artık. Ne aklımda yaşadıklarım üstüne düşünceler, ne de geleceğime dair bir tasa. Gelirken çan çalmıyor yalnızlık. Bir adam, bir sokak, bir ev, yüzler, gülüşler, susuşlar boyunca. Soruların vardı senin, ne çok soruların. Gözlerin dünyayı eleyip dururdu boyuna. Bir fısıltı gibi başladı sevgim, çığlık oldu. Kağıtlarda çiçek açtı sonra. Sonrası, mutlu bile olduk bazı. Artık sen yatsısan da ne kadar, ya da ben bilmiyorum mutluluk nedir. Anlatsın yollar, yollar, yollar. Şimdi gece, soluğumu verdim içime. Az önce kağıtlara gül kuruları serptim. Dolaplardan kekik, nane kokuları çıkardım. Öylece serptim, seni yazacağım diye. Sen ki deniz görmemiş bir deniz kızısın. Aklımın almadığı bir yerde, öylesin. Şimdi gece, iki kişilik bu yalnızlık. Bize artık yeter de artar bile. Dünyanın ölümünü gördüm. Suyun, toprağın, en yakın dostlarımın birer birer. Vakitsiz açan çiçeklerin, vakitli doğan çocukların ölümünü gördüm. Ama kimse inandıramaz beni öldüğüne sevgilerin. Yaşam ki bir kum saatidir usulca akan. Dolan sevgilerimizdir biz boşaldıkça. Yaşımız biraz da sevgilerimizin akranıdır. Vereceğimiz tek şey budur dünyaya. Şu dağılgan yüreğimi, şu köpüklere imrenen yüreğimi bir gün yollara atarsam, bir gün bir nehir yataklarına dolarsam, korkarım suyumun çoğu senden yana akacak. Bütün sözcüklere adını ekleyeceğim. Gül deniz, gül ekmek, gül yağmur, gül şarap, gül aşk, gül şiir, gül Ahmet, gül Erhan. Ey gül, yaşamım, yitip giden düşlerim. Gecelerdi, solgun sessiz tüterdi yüzüm. Yatağımda bir kımıltıydın, dilimde türkü. Uykusunda konuşurken sesini öptüğüm, varmak için beyninin kıvrak dağ yollarına kokundu. Bedenimi saran o ince buğu. Esintisinde usul usul yürüdüğüm, ki değişmem yaseminlerle portakal ağaçlarıyla. Sanki bir kız yürürdü yollarda. Evimin sokağına girer, paspasa ayaklarını silerdi. Kapımı açardı gümüş bir anahtarla. Sanki hep gelirdi. Sevişirdik bazı, konuşurduk. Tozlu kitapların yığıldığı odalarda. Kalırdı duvarlarda gülüşünden bir tini, yatağımda bedeninden bir oyuk. Benimse ellerim titrerdi. Alnının aklığından saçlarına doğru titrerdi. Şimdi kağıtların üstünde gidip gelen ellerim titremiyor artık. Yolunu biliyor şimdi. Gece yaralarını çoktan geçti. Bu şiir bitmeyince var olmayacak ellerim. Ellerim uykusuz, ellerim geberesiye yalnız. Süzülüp alçalıyor karanlığa doğru. Bütün yaşamım seninle geçiyor belleğimden. Seninle var ve seninle sürüp gidecek artık. Bir Akdeniz kentinde limon koklayan ve hep ufkun ardına bakan çocuk, acıyı buldu sonunda. Kanayan bir gülden, çaldı yüzünü bir yaşamlık, geçer şimdi dumanlı bir kentin sokaklarından, şaire çıkar adı, az buçuk kaçık. Yeryüzünden silinmiş ırkların sonuncusuyum ben. Oturup da şimdi aşk şiiri yazmam bundan. Gülsün köpek sürüsü, lime lime edip bu dizeleri satsınlar haraç mezat. Doğru, benden sonra da tufan kopmayacak. Ama haykıracağım laflarını tuzla kesip, yitip giden bu aşkı, nefesim tükenene dek. Beynime bir sarkaç gibi vuruyor sorular.
Neresinde yanıldık biz bu yaşamın? Neresinde? Hangi el bozdu büyüyü? Hangi yazı acılara hüküm verdi? Soldan sağa taşarak. Kalbimde yıllardır kabuk bağladı yaralar. Ödüm kopuyor bir gün hepsi birden kanamaya başlayacak diye. Yenilmeyeceğim, boyun eğmeyeceğim hiçbir şeye. Hep direnen bir yanım kalacak. Adımın soluk izi, acının seyir defterinde. Şimdi gece 1982 ile 365'i çarp. Oradayım işte. Yorgun değilim. Umarsızım yalnızca. Geçmişle geleceğin öpüştüğü yerde bir nokta gibiyim ve çoktan dürüldü defterim. Uçurumlar üstünde uçuşur dizelerim. Onlara köprü olacak bir beden yoksa da. Bu benim yalnızlığım. Dalsızlığım benim. Kana kana içtiğim çeşmelerden susayarak ayrılmak. Titreyen bir ışık karanlıklarda. Onu kim görebilir? Kim tanıyabilir? Sonunda hep bir soruyla karşı karşıya kalmak. Boynumun borcu bu. Ödenmedi yıllardır. Her aşktan böyle bir şiir kaldı bende. Yaşamımın bir dilimini özetleyen. Umutuşun çiçekleri bunun için hiç açmıyor. Donuyor bir gülüş tek bir dizede. Yaşanmış yüzlerce anı buruk bir özlem. Çivileniyor beynimin bir yerlerini. Geride hayır acılar filan da kalmıyor. Bir boşluk yalnızca. Uçurumlara özenen. Nefret ediyorum ve seviyorum seni. Girdiğim bütün kapıları açık bırak. Birazdan git diyebilirim çünkü. Birazdan git diyebilirim. Çağım yalnız bırakmıyor beni. Ellerini tutuşumda, usulca öpüşümde dudağını. Çağım aramızda çekilen kanlı bir bayrak. Uzayan, akan bir irin yolu gibi. Sözcükleri güden çobanları var kalbimin. Beynimin yaşamı saran kıskaçları. Bitsin dediğim yerde bunun için başlıyorum. Yitirdiğim her şeye dönüp de bakmam bundan. Sensin yalnızlığa uzanan yolların düğüm yeri. Ama şu anda içimde öyle çoğulsun ki böyle irkilmezdim dünyayı kucaklasam. Çapraz yalnızlıklar astım göğsüme. Yollarda bir savaşçı gibi yürüdüğüm doğrudur. Gözlerle dillerle kuşatılmış bir ülke. Kalbimdir ona tek sınır. Susmayı bunun için severim. Bir çığlık gibi donup kalır sesim kendi göğünde. Onu ne anlayan ne de duyan bulunur. Yaşamım sonsuz bir hac yolculuğuna dönüşüyor burada. Kendi içimde ya da uzak yollarda bulduğum ve yitirdiğim bütün varlıklar bir mozaiğe biçim veriyorlar sessizce. Ben de dünyanın acısıyla sevinci öpüşüyor. Irmakların birleştiği o nokta benim. İtilip tekmelendiğim bütün kapılarda bana atılan her taş şimdi çiçek açıyor. Bir gün anlarsın beni neden suskunum dünya içimde konuşurken böyle. Bedenimi aşıyor yorgunluğum. Karşımda oturduğum masalardan dökülüp saçılıyor. Bu öyle bir çığlık ki susuşlar kalıyor geride. Ondan öte her söz bir saçmalığı büyütüyor. Adını çoktan unuttum, yüzün aklımda. Ve bu şiiri neden sana adadığımı bilmiyorum. Ama her güzellik nasılsa kendi adını bulur. Bunun için gül dedim sana. Yine de bir çiçeğe bunca yağmur yağarsa kökleri toprağı saramaz olur. Üstüne titrediğim her şeyi yitirmeyi öğrendim çoktan. Söylenecek bir tek sözüm kalmazsa çizerim yüzünü kuşların kanatlarına. Her çırpınışta gökyüzüne dağılır yüzü. Hücrelerine varana dek uçuşur. Kağıtların aklına aşkın tortusu çöküyor. Parklar, sokaklar, söylenmiş ya da söylenmemiş sözler. Yazdıkça biraz daha unutuyorum seni. Ve her yerde düş tacirleri, şiir seviciler bir şeyleri yorumlayıp duruyorlar aptalca. Büyüteçlerle inceliyorlar şu itik ömrümüzü. Ben, aşkın son hasatçısı, son peygamber. Gülünç, soyu tükenmiş bir varlığı oynuyorum boyuna. Sana artık bir sığınak olsun bu şiir. Noterlere ver, onaylasınlar. Her hakkı saklıdır. Düşün, kalemimi sen tuttun yazarken. Yeni okula başlayan bir çocuğa yardım eder gibi. Öyle acemilikler yaptım ki ben. Hiç kalır bu şiir onların yanında ve nasıl ayaktayım diye şaşıyorum bazen. Görüp göreceği son şey bu şiirdir dünyanın. Çığlığımdan arta kalan bunlar olacak. Aklımın son kırıntılarını da burada harcıyorum. Bundan böyle ibreler hep eskiye vuracak. Yakınmıyorum, yerinmiyorum hiçbir şeyle. Kalırsa odalarda unutulmuş birkaç şiir, bir yeni yetmenin altını çizeceği dizeler benden. Senin adın nasılsa bir gün hepsini tamamlayacak.